taillé en mesquine pelouse. Square où tout est correct, les arbres et les fleurs. Tous les bourgeois poussifs qu'étranglent les chaleurs portent les jeudis soirs leurs bêtises jalouses. L'orchestre militaire au milieu du jardin balance ses shakos. Dans la valse des fifres autour au premier rang parade le gandon. Le notaire pend à sa breloque à chiffre. Des rentiers à l'orgnon soulignent tous les couacs. Les gros bureaux bouffis traînent leurs grosses dames auprès desquelles vont officier cornac, celles dont les volants déserdent réclament. Sérieusement discutent les traités, puis prisent en argent et reprennent un somme. Épatant sur son